Syalom, kekelengen Tuhan kerina i ja pe kam ringan, bas paksa enda kita jumpa guna mulihi ngorati Kata Dibata, permuliaken Tuhan, muji gelarNa i bas kebaktin PJJ-ta. Guna menaken kebaktinta enda, siangkatken pujin man Tuhan. Rende kita Kitab Ende-enden 205, Rehlah Min, O Tuhan. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pebadia. O Bapa, regelah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Sipesikap ukurta guna ngaloken Kata Dibata, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan, Kam si mada kegeluhen kami. Teh kami, Tuhan, maka kami manusia si erdosa, si dem alu kekurangen. Bas paksa enda ate kami terpegegehi arah Kam, arah Kata Tuhan. Bapa, pengasupNdu kami gelahna amin gia mbue kelemahen kekurangen kami, tapi bas pendahin Kesah Si Badia, ipengasup kami guna ngangkai sura-sura Tuhan. Ngerana Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas Kristus Yesus reh kami ngadap dingen ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibuka si jadi bahanta bas paksa enda, e me kap Roma 16 ayat 1 seh 7. Roma 16 ayat 1 seh 7, kubegiken man banta kerina. Bagenda Kata Dibata. Salam i bas Paulus nari. Ateku mpetandaken turangta Pebe man bandu. Ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kenkerea. Alokenlah ia i bas gelar Tuhan, bagi arusna ibahan anak-anak Dibata. Sampatilah ia i bas kai pe si iperlukenna i bas kam nari, sebab ia jine enggo nterem kalak isampatina, janah aku pe enggo isampatina. Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Mejuah-juah man Epenetus, temanku si kukelengi, kalak si pemenana tek man Kristus i Propinsi Asia. Mejuah-juah man Maria si enggo latih erdahin gunandu. Mejuah-juah man Andronikus ras Junias, temanku sebangsa, si pernah ipenjaraken ras aku. Duana ia terberita selaku perintis i bas beritaken Berita Si Mehuli, janah leben nge ia duana jadi Kristen asangken aku. Ya, terjang jenda. Temata, kerina erdahin guna Tuhan. Kekelengen Tuhan, tema enda menarik. Engkai maka itegasken man banta maka kerina erdahin guna Tuhan? Berarti seolah-olah, bahkan mungkin fakta, kalak si melayani, kalak si erdahin i bas gereja, kalak si ngatakenca ia serayan, langa tentu erdahin guna Tuhan. Jadi enda menjadi menarik, janah justru tek kita enda kari pekena-kena mulihi cara pandangta, motivasita i bas melayani Tuhan, kekelengen Tuhan. Jadi Paulus lebe jadi contoh bas paksa enda, jadi model bahwa ia sekalak si enggo berubah tujunna, tujun geluhna, Adi erdahin guna Tuhan ningen e, berarti tujunna Tuhan. Paulus nai erdahin, melayani, labo guna Tuhan, tapi pepuasken hawa napsuna. Tapi uga ia gelah menurut versi ajaran agama Jahudi tupung si e, uga gelah ia selamat. Labo uga gelah Tuhan ersura-sura bas geluhna. E maka, kenca jumpa ia ras Jesus, je enggo mulai berubah cara pandang, perukurenna erkiteken iangkana kepe. Engkai Jesus harus hadir bas kegeluhenna? Engkai maka Jesus harus hadir bas kegeluhen manusia? Lit kesadaren si mbelin idatna maka kedungenna kerina pelayananna si ibahanna lanai fokusna ku manusia, lanai fokusna ku dirina, tapi semata-mata dalam bentuk pengataken bujur man Dibata i bas keselamaten si enggo ialokenna. Enda pembuka kekelengen Tuhan. Jadi, ate kami i bas pembukaan enda menyadarkan kita, kalak si konsep berpikirna i bas erdahin ntah pe melayani gelah ia selamat, situhuna ia erdahin guna dirina labo guna Tuhan. Bagi lagu Chrisye, adi singet lagu Chrisye, salah sada penyanyi legendaris Indonesia, "Jika surga dan neraka tak pernah ada," nina, mungkin jelma ngadi enda ersembah man Tuhan. Jika surga dan neraka tidak ada, lit denga nge sura-surata untuk nembah ras ikutken perentah Tuhan. Ya, tapi i bas paksa enda, tentu ipersingeti kita mulihi gelah motivasita ninta ndai ras tujun nggeluh, banci mengarah bagi temata enda bahwa kerina erdahin guna Tuhan, labo guna dirita. Nah, bahanta enda kekelengen Tuhan, Paulus memang adi siidah bas piga-piga tulisenna si deban, sungguh-sungguh menghidupi apa yang pernah diajarkannya kepada semua orang Kristen, kerina kalak Kristen tupung si e. Pernah ikatakenna, "Melala ringring tapi sada kula." Enda lit sejalan ras bahanta enda. Bas perikopta enda jelas atena ncidahken maka kerina kesuksesen pendahin pelayanan Paulus iakuina labo ngasup adi sekalak ia nca ngelakukensa. Muncul ndai gelar-gelar, lit daftar-daftar gelar si ibahan Paulus, janah sengaja ia mereken penghargaan man kerina si tersenna gelarna. Tujunna gelah jemaat Roma pe ikut ngergaken si enggo terlibat i bas pelayanan enda. Jadi, Paulus, dia merasa bagian dari ringring. Dia hanya satu dari anggota yang tujunna kula Kristus. Paulus si peduaken ncidahken pengajaren bahwa dilaki ras diberu seri jasana bas pelayanan. Sebab tupung si e memang mekelek kal perbedaan derajat antara dilaki ras diberu, erkiteken diberu ianggap manusia kelas dua. Manusia kelas dua dingen e bas budaya-budaya kalak Jahudi ras Junani tupung si e. Tapi bas pelayanan i lebe-lebe Dibata la lit perbedaan dilaki ras diberu. Siidah ndai muncul mbue gelar-gelar diberu, sembari Paulus membuka paradigma bahwa bas kekristenan hal-hal si bagenda lanai penting. Jahudi la Jahudi, diberu la diberu, dilaki la dilaki, ras si debanna. Kekelengen Tuhan, adi siterusken ku ayat 24, lit 27 gelar si tersinget bas surat enda janah lit i je kalak Jahudi, lit ka kalak Junani. Jadi, semua sengaja dimunculkan Paulus supaya ngejap kalak Kristen tupung si e pengkotak-kotaken, pembedaan-pembedaan si e lanai perlu iterusken bas kalak si erkiniteken man Tuhan. Jenari teridah uga Paulus pe mengajarken uga pentingna mensinergikan atau sinergitas atau kerjasama antara kerina anggota si lit, baik si lemah, megegeh, dilaki, diberu, bage pe bayak, musil, enda kerina perlu, janah la lit je si hebat dan tidak hebat. Pernah ikataken sekalak tokoh kebangunan rohani Amerika Serikat, D.L. Moody, reh nina, "Saya sanggup mengerjakan pekerjaan 10 orang dengan baik, tapi saya lebih suka ada 10 orang yang mengerjakan tugasnya." Ya, arah si e tentu ateta ngatakenca, mbue memang genduari enda enggo berbeda cara pandang dalam mengerjakan pelayanan. Ngasup pe kam ngerjaken 10, ulin nge 10 kalak ngerjaken dahinna masing-masing. Sebab tingkat partisipasi enda si perlu sipebelin bas gerejanta. Jiwa Paulus perlu siusih bas pembahasan enda, paling tidak lit dua hal si perlu siidah uga je luar biasana Paulus. Si pemena, sada pe la lit ilupakenna jasa si enggo pernah nampati ia. Ingetna kerina. Kerina ingetna orang-orang yang pernah berjasa dalam pelayanan e. Janah si peduaken, kekelengen Tuhan, iupayakenna mulihi ersemulih. Nampati si enggo nampati ia alu pebetehken man asa si tandaina gelahna nampati kerina teman-temanna ndai. Man kam, kalak Roma, sampatilah si Febe ras si debanna nina, artina kai si enggo pernah ilakuken kalak enda man bana, tentu sangat-sangat belin kal maknana, janah berharap ia kerina kalak pe saling membantu. Jadi si nampati ndai pe patut isampati, bage me kira-kira maksud Paulus. Jenari kekelengen Tuhan, lit piga-piga si jadi catatan penting rikut ras bahanta ndai kerina. Akap kami jenda lit lima poin penting si jadi luahta bas PJJ-ta enda, gelahna lit kari pemahamenta si iperkuat bas kita ndai mempelajari Kata Dibata. Si pertama, kepeken kekelengen Tuhan, mberat ntah menahang dahinndu, e bergantung kal kai motivasindu ndalankenca. Adi motivasindu guna dirindu, berat kin. Adi motivasindu untuk hal-hal pepuasken diri, berat. Tapi adi guna Tuhan si ilakoken, enda tentu labo berat. Sebab ucapan syukur enda ibahan kita bas geluhta tidak mengharapkan balasen atau feedback arah kai objek si ibahan kita. Jadi enda penting catatan si pertama. Paulus ngidah maka kai si ibahanna untuk Tuhan. E maka la ia perlu khawatir, la berat akap ndalankenca, erkiteken perasaanna tertuju ku Tuhan. Si peduaken, bagi Pauluslah kita erprinsip ngelayaninta. Engkai bekas ia jumpa ras Tuhan merubah karakterna, bagi Pauluslah si pertama kita harus punya pengalaman iman dengan Tuhan. Jadi si peduaken muncul perasaan Paulus bas pelayanan ndai kai, ia erpengakap maka labo erkiteken tunggal Paulus ngelakuken pelayanan e. Intina ate kami ngatakenca ula min lit bas kita karakter kita je maka banci. Kita je maka sukses dahin e. E sebuah pemahaman si tidak baik untuk iterusken. Kitik pe peran temanta, radu penting kita i lebe-lebe Dibata. Maka patut kita saling menghargai ras ngidah-ngidah kerina perbahanen perpulungen. Patut siapresiasi, patut sicidahken, patut sipujiken kekelengen Tuhan. Janah si peteluken, ula siciptaken perbedaan kelas, ntah pe pengkotak-kotaken bas gerejanta. Bagi Paulus ndai, Junani, Jahudi seri, dilaki diberu seri saja. Bayak ntah musil, erpangkat ntah lang, dilaki ntah diberu, enda kerina tuhu-tuhu hal si harus isatuken, ipersada. Hiduplah dalam harmonisasi. Perbedaan yang betul-betul diramu sedemikian rupa menjadi sebuah karya, sebuah perkumpulan yang saling memberikan makna kekelengen Tuhan. E maka si peempatken, si terpenting kaidah kami jenda. Gundari la sipungkiri bas gerejanta, baik kepanitiaan, kepengurusen, bage pe struktural, enda hampir-hampir la kerina erperan bas gelar-gelar si enggo ilantik, i-SK-ken ndai kekelengen Tuhan. Mbue denga rangkap kerja, lit sekalak bangga ia ndahiken dahin si nterem. Atau kekelengen Tuhan sebalikna, lit sekalak tenang ia dahinna idahiken kalak. Hal-hal si bagenda bas pembahasanta enda lanai pas untuk siterusken bas kegeluhen bergerejanta, kekelengen Tuhan. Jadi, marilah asa gegeh kesempaten si lit erdahin kita, sekecil mungkin pe peranta banci sipermuliaken Tuhan, kekelengen Tuhan. Janah si terakhir, ola lupa kita ersemulih. Ola lupa kita mengapresiasi ise pe si enggo muat bagin i bas pelayananta gelah semakin termotivasi kerina ngawan perpulungen si terlibat i bas dahin-dahin si reh enda. Bagi Paulus ndai, ibelaskenna kal sada persada, siapa-siapa saja yang sudah memberikan diri, yang sudah memberikan waktu, kegeluhenna gegeh guna kemuliaan Tuhan saja. E maka temata ndai mulihken kita ku tema, kerina erdahin guna Tuhan. motivasita untuk Tuhan, janah harus sikembaliken untuk Tuhan. Enda kerina igerakken sebuah kesadaran bahwa memang kita hidup adalah untuk Tuhan, mate pe guna Tuhan, nina Paulus. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kata si enggo isehkenNdu. Tuhan, megati mberat iakap kami ndalani pelayanan kami. Erkiteken salah kin memang motivasi kami. AjariNdu kami bas paksa enda, Bapa, sekelahna ngasup tuhu-tuhu merubah cara pandang kami, motivasi, tujun kami melayani, gelah kegeluhen kami ndatken kedamen erkiteken kerina si ibahan kami labo guna kami, tapi guna Tuhan saja. Endam Tuhan pengangkan si ialoken kami. Pasu-pasuNdu kataNdu reh kami, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Meriah ukurta enggo sialoken kata Dibata, patut sikataken bujur man Tuhan, sipedalan persembahenta, sipepulung guna kemulian Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden 385, Babalah Persembahen si Merinah. Babalah persembahen si merinah ku adep-adepen Dibatanta. Babalah erban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia, gelah tetap berena pasu-pasuna man kerina manusia, gelah tetap berena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Genduari mari dage siperbulat ukurta, ras-ras kita notoken kerna persembahen bage pe kegeluhenta si tep wari, teman-temanta si sakit, teman-temanta si lit perbebenna, sibaba kari kerina i bas pertoton siapatta. Mari siperbulat ukurta, ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si enggo nemani kebaktin kami. Bujur Tuhan, i bas paksa enda ikataken kami man baNdu, erkiteken enggo erdalan alu mehuli kebaktin kami. Janah Tuhan, persembahen pe enggo ipepulung kami, Bapa, tanda kegeluhen kami enda kerina. Tergejap kami bekas pemereNdu, reh i bas Kam nari kerina si lit i bas kami. Bage pe Kata Dibata si enggo aloken kami, Tuhan, ajari kami, gelahna kai pe si ibahan kami, motivasi kami untuk kemulian Tuhan saja. Kerina kami erdahin, erdahin kami guna Tuhan saja bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, bas paksa enda pe khusus kami ertoto man kerina teman-teman kami, perpulungen si lit i bas kondisi sakit, si kurang sehat, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mpegegehi. Pengasup ia Tuhan i bas makeken tambar inamen si pakena, gelah i bas ndalani penakit si lit, banci lampas terangkat penakit Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina jemaat kami si lit i bas persoalan-persoalan ekonomi, lit i bas perbeben berkaitan ku kegeluhenna Tuhan, pendapaten, pendahin, si enda kerina pe Bapa la kami lupa, gelah Kam si mereken serpang pulah i bas kerina tantangan-tantangan geluh kami Tuhan. Bage pe Bapa, terlebih Kam si mereken kedamen bas kami kerina ngepkep jabu kami Tuhan, orang tua, rikut ras anak-anak pe Tuhan, segelah tuhu-tuhu gereja teridah i bas keluarga kami kerina Tuhan, persadan kami, sikeleng-kelengen kami kerina, e maka Tuhan kedamen sikerajangen kami. PegegehiNdu kami Tuhan, tetap dalanken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu. Kami ertoto man kerina perpulungen-perpulungen kami, Tuhan, si la banci ibelasken kami sada persada. Tapi tek kami, Tuhan, la terliget bas mataNdu, kuasaNdu melampaui kai si ipikirken kami. E maka Tuhan, meteruk ukur kami guna mindo berkuah ateNdu i bas ngarak-ngarak kerina perpulungen kami. Endam toto sembah kami, Bapa, reh kami bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami. Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dulih si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpuji Tuhan i bas kebaktinta, mejuah-juah man banta kerina, sehat-sehat kita i bas pengarak-ngarak Tuhan. Shalom, salam sehat.